Ziam tso ziam thiab no mas ziam thiab muab yooj yim dej. Tso plhuav tias, loj tso koj thiab os. Tus duab thaum nrau tseeb mas nrau ntau swb. Tau ua, ua. Ua yog Pob Ntshaij tus loj kawg. Tau, yuav li no xwb. No yeej ob npag. Muab kiag, kiag hauv. Ua laij teb kiag tseem nrau tsis tau taus thiab. Pab kaub. Nej tuaj hauv nws ob cev mas ua rau. Tsis muaj lub ib ne yog. Pem ua pem twg tas thiab. Ub, heev tiag tiag. Luag loj. Muaj neeg yuav lawm xwb na.